Aro ephale side bi na flood hoina ase de, sabi. Winter te pani eneka olabo nishnai nohoi na thaka toh. Aiya. Etia toh. Etu mokai sokai taihalia khan ke sai kena aro bishi khushi pai pani gira bi. Yate eku nolai na ekdum mati suka suka mati. Iman mati bi suki suki na thaka toh etia sabi. Ki ki olai jaise aro. Pani gira pra. Etu toh moila bosti ase de. Tinta ghor ase moila bosti te yate. It is called Yangto village. Sob jaga dikhai dibo de aji la weather report, weather report dibo aji la. Aro friends, aro didi bhoini khan, bhai kokai khan, ma baba khan, sob khan nimite ekta kotha koi dibo. Sob ke age te koise happy Aoleng toh. To Aoleng ekdam bhal para manibi. Banduk khan aro cracker khan, etu bomb khan na, ki ki mara mari kuri na, dhamali kuri na, aro noa noa cheez nisa pani khai kena, jokham sokham nohobo karne bishi care kuribi. Ami khan la Konyak Aoleng bhal para jabo nimite. Etu bi apni khan ke hunai di ase de. Aro moi bi etu jaga te farm house te thakise koile bi moi bi Hi. Farm house te bohi na hoile bi moi bi Isor ke pray kuri kuri na moi ekla hoile bi moi bi Konyak Aoleng manibo. Aro bosti bosti te apni khan group group, party party, kokai bhai khan, families families khan apni khan enjoy kura time bi jokham sokham napabi. Bhal para Konyak Aoleng ena par kurise de koina Konyak manu ami khan khobor tu bhal khobor hunile bishi khushi pabo koina etu bi janai di ase. Sob jaga te care kuri kena banduk khan mara time te, bomb som para dhamali kura time te hushar kuribi de koina etu bi janai di ase. Aro etu jaga tu moi jaga osor te ase, apni khan ke hodai dikhai thaka la. Etu brother ekta la rubber plantation jaga. Sob khan para bishi bhag, bishi manu para jani na ase etu jaga tu. Aro etu tu hoile bosti aro Tizit phale, town phale ola laga rasta ase. Etia dikhai tu moi back side tu hoile Zangkham village te ja la highway ase etu. Eiya. Etu khan tu sob etu tu yate para loi kena moi laga jaga ase. Yate la dubi dangor ekta culvert niche te kiman dangor ase sabo koina ola ase de moi toh. Etia duita nala, etia moi dikhai ase na, etu duita nala join kura piche te kiman flood hoise sabo. Etu para olop jai na etu turning par kurile toh dangor nodi, dangor nodi te join kuribo etu nala toh. Ena ase de. Toh, thank you. Kun kun para sai ase, bishi khushi pai loise aro notun manu para sai thakise koile, morom para moi ke morom lagile subscribe kuri dibi. Bile jaga te pongcha nai moi, etu karne viewers khan apni khan ke kobo mon ja toh, nijor nijor la sathi khan ke bi etu Yangto Vangsa la vlog te bhal nohoile bi hoile bi, like kuri dibi, tai ke morom lage. Tai la bhabna kuri na bishi morom ase hoikena ekta ekta ke bi share kuri dibi. Isor para apni khan ke mohiman dibo. Etu karne moi la vlog te madad kuri dibi koina etu bi janai di ase de. Aro sob khan ke aro repeat kobo, Happy Konyak Aoleng. Thank you.